Ирӗклӗ майпа кӗрешес енӗпе хӗрарӑмсен хушшинче Раҫҫей Кубокӗ пуҫланиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ӑмӑртусем раштав уйӑхӗн 10-11-мӗшӗнче Шупашкар арена пӑр керменӗнче иртӗҫ. Уҫӑ турнира ҫичӗ ҫӗршывран кӗрешӳҫӗсем тата Раҫҫей командин чи ӑста спортсменӗсем килӗҫ. Уҫӑ турнира Азербайджан, Беларуҫ, Казахстан, Монголи, Швеци, Америкӑн Пӗрлешӳллӗ Штачӗн спортсменӗсем хутшӑнӗҫ. Шупашкара 50 яхӑн хӗрарӑм пӑхаттир ҫитмелле. Кӑҫалхипе ҫак турнир виҫҫӗмӗш хут иртет. Раҫҫей Кубокӗнче сакӑр медаль комплектне выляттарӗҫ. Кӑҫал ӑмӑртӑва Чӑваш Республикин командинче сакӑр спортсмен хутшӑнать. Чӑваш Енри ирӗклӗ кӗрешӳ федерацийӗн президенчӗ Алексей Лапшин пӗлтернӗ тӑрӑх, чӑваш кӗрешӳҫисене ҫитекенсем сахал. Пӗлтӗрхи ӑмӑртусен пӗтӗмлетӗвӗсемпе Чӑваш Енӗн икӗ спортсменки ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ. Вероника Чумикова вара бронза медале тивӗҫнӗ. Одноклассница медальсем илсе килме пуҫларӗ те ман тоже, ну, кӗрешес килсе кайрӗ. И ҫӳреме пуҫларӑм. Мамӑпа папа аттепе анне ҫук терӗҫ. Ну, пӗрремӗш соревновани иртсе кайрӗ те вӗсем уже отказать тӑваймарӗҫ. Пӗлтӗр виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Ку ҫул ман финала кӗрес килетчӗ. Недавно сбор иртсе кайнӑ пулнӑ пирӗн, тунтикун килнӗччӗ. Икӗ эрне сборы Мускавра пулнӑ. Халь килте ирхи, ну, каҫхи тренировка паян. Кӑҫал ӑмӑрту йӗркине те ҫӗнетнӗ. Пӗрремӗш кун малтанхи тупӑшусем иртӗҫ. Иккӗмӗшӗнче ирхине хӗрсем бронза медальшӗн кӗрешӗҫ. Каҫалапа вара финалти ӑмӑртупа киленме май пулӗ. Кӗрешӳҫӗсем яланхи пекех сакӑр виҫе категорийӗнче вӑй виҫӗҫ. Тӗп ӑмӑртусене Бони М ушкӑн уҫӑ. Спортсменсемпе куракансене хӑйсен пултарулӑхӗпе чӑваш эстрада юрӑҫисем те савӑнтарӗҫ. Ӑмӑртусене кашни ҫынах ҫитсе курма пултарать. Билетсем тӳлевсӗр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.